Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tu feke nong bagang han hai ta sha katal video. Sali saltam romo no bor wat kotor faima bai. Bopong bai kalaima bai. Falia sali saltam rowe karen. Tamoni hengke kami amche rogo hengkan to wat kise wa khanche karen thangi payo. Gamoto no bor kotor faima ba. Karen chikri kya sali saltam romo mobile battery kri. Te video editing khaimaya haipano tabukha watui sarman pore ang nong bagai chikon sapano kaisa video tui faikya hankai nai tongdi norok ani channel no paya sak watui wai sari mani pore hankai ang news o nukha je chini Tiprajwk bwrwi rok tai chwla khoroknwi agulini bara nogo tongmung hamya tonglaio hinui uansa rok bai romjak ohorjakmani mono chung saimana nango je ni bwsa bwtwi rok aguli rogo bara tongkha kai bahai khe tongwi bai khoj khobor rok nai tongo nango tamoni hingkhe din sal faikhe chung news rogo nugo aguli o bara tongnai chini Tiprajwk bwrwi rok mwtai hai sogo mwtai hai ongo hinui hingkhe je buma buha chong hinjak tongnai rok niji ni bwsano aguli o porina rok hinui nokbar rok hokaka kisa naikolwi tonidi tei khoj khobor rok twiwi tonidi. Hankai norok ani channel no chajak khe ba like subscribe share khaina tapok di tei bo kwtal video nainani bagwi.